Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulirrabbina wassalatu wassalam linnabi habibina ya Allah ya Rabbana altamak suduna ridhaka matlubuna dunyana wa ukhrana ya Rahman ya Rahim ya Maliku ya Kudus ya Salamu ya Mu'min ya Muhaimin ya Jabbar Mutakabir ya Haliku ya Bari ya Musawir ya Ghafar ya Qaharu ya Wahab ya Razaku ya Fatah ya Alimu ya Qabid ya Basitu ya Hafidh ya Rafi'u ya Mu'izz ya Mudhillu ya Samir ya Bashiru ya Hakam ya Adlu ya Latifu ya Khabiru ya Halim ya Azimu ya Ghafur ya Syakuru ya ya Muqitu ya Hasib ya Jalilu ya Karim ya Raqibu ya Mujib ya Wasi'u ya Hakim ya Wadudu ya Majid ya Ba'ithu ya Syahid ya ya Wakilu ya Qawiyu ya Matin ya Waliyu ya Hamid ya Muhsi ya Mubdi'u ya Mu'idu ya Muhyi ya Mumitu ya Hayyu ya Qayyumu ya Wajid ya Majidu ya Wahid ya Ahadu ya Samad ya Qadir ya Muqtadir ya Muqaddim ya Mu'akhir ya Awalu ya Akhir ya Zahiru ya Batin ya Wali Muta'ali ya Barru ya Tawwabu ya Muntaqimu ya Afu ya Ra'ufu ya Malik Malikal Mulki Dzal Jalali wal Ikram ya Muqtimu ya Khafi ya Ghani ya Baqi ya Warisu ya Rashidu ya Sabur Azza Jalla Dikruhu bi asma'ikal husna ifir lana dhunubana wa li walidina wa kafir angsayatina wastur ala uyubina wajbur ala nuqsanina warfal darajatina wazidna ilman nafi'a wariskan wa
wa yasir umurana wa sahih ajsadana daima hayatina ilal khairi qaribna anni syari ba'idna wal qurba raja'una akhiran nilna al-muna balih maqasidana waqdi hawa injana walhamdu li ilahina alladhi hada'ana salli wa sallim ala ta'ala.